juta rupiah. Apa orang yang mara? Koné rencanané ané menang mampé 1 juta rupiah. Kan rencana. Rencana to dadi payu dadi sing. Men jani? Sing. Wéh. Kejulung sama kacang. Apa to? Kena uluk-uluk, Cang. Wéh. Péh, aéng lacur né. Belén menang, sing mana apa? Uluk-uluk nak cerik, cerik pak-pak daya. Apa? Sing, kecarik mula tabia. Oh, Mang. Oh, Mangku sayang. Apalah arti hidupku tanpamu, oh, Mang? Win, mati sih kejadian, Win. Siang dan malam aku menanti senyummu, oh, Mang. Dija, oh, Mang, ibi sanja. Wah! Oi! Celeng, kudawan, sesewan. Yén orang ci matunangan. Cai, né oréné ya. Wah, né cerik, lajah selegak. Masuk kapah-kapah. Dah, matunangan kan? Nah, suba. Ulian cai ba ngorén cang masuk kapah-kapah. Suba cang kapah-kapah masuk. Ah, cai, otak batu. Sing taén resep munyi. Kén, kén. Cewek. Sidang, Ci. Ngut ciné bungut rusak, kéné naké. Hai, nyén adané? Nyén adané? Apa kamu bilang? Nggak ngerti aku. Indonesia ya, Ci. Dari mana? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Ya udah nih, biar gue kasih tahu ya. Gue dari Banten. Banten tuh, Ci? Banten. Hah? Banten tuh samping mangkuné, Banten adané. Ah, cai. Tuan Banten tuh, sing. Aku mau tanya, kamu tahu alamat rumahnya Pak Lengar? Oh, rumahnya Pak Lengar di samping rumahnya Pak Gombrang. Terus, rumahnya Pak Gombrang? Ya itu, di samping rumahnya Pak Lengar. Cara aku ke sana gimana? Makeber, majalan. Majalan? Jalan kaki. Nah, yén kéto, atuh anaké. Woi, bisa ya bahasa Bali. Ayo tak bengong, kan. Pang tawang nah, Banten, Banten tuh. Kepanjangané cewek Banjarangkan jegég ngenten. Oh, uli Banjarangkan. Tepatné, Banjar Pau, Désa Adat Déngan, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung, Provinsi Bali, Republik Indonesia, dunia, swarga, sekala lan niskala. Buta kala lan raksasa. Magenep orang ci, begitu jang ci mai. Yang dot nyingakin anaké ngaé uyah. Éngkén kadén carané? Oh, nah begitu main lagi. Ada ini ya. Nah. Maju, maju, maju. Kondén, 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 kondén. ludan bungut ciné. Né, deng ada cang mancing. Ci kar mancing apa ngaé pénjor? Bah, ci sing nawang, makin gedé ci ngaba pales, makin gedé ci maan bé. Sing cara cai ngaba pales samoné, paling ci maan bé nyalian. Yén cang, pales gedé, pancing gedé. Yén cang to minimal maan bé lumba-lumba, hiu, paus, acepok cang mancing, atiban cang wareg. Wah, yén kéto ci artiné siluman ular. Adi siluman ular? Mancing orang makan acepok, bedak atiban kan cara lipi. Nah, kéto bobolané. Nah, Sul, betemu ci jaga, nah jaga main mancing. Nah, yén begitu, wéké menjalan, jaga lén tongos. Yén kéto, jani malu pénjor gedé, Galungan bareng pénjor. Nah. Mai, payu sing mancing. Gedé bin mau ya. Woi, béh, mangan apa? Uwé, dadi ini gradak-gruduk, tawanga di nak tongos ngaé uyah. Nyan tepuka kén I Kréngyét tawanga asané. Bah, nyah gén mancing sing dadi. Nyah gén ci ajak I Kréngyét, amonto cerikné cara bisa merincit. Eh, tadi mah mincit. Apa, pasang bagetek, yang penting misi cit. Datang. Ayo, kawan. Nah, yén bekéto, mun oké. Nah. Tuh cerik nih. Pada muani-muaniné demen san ngaé rusak. Gradak-gruduk. Sing tawangan ini tongos mémé cai uyah. Macem-macem. Saking kéngkén. Né rumah sakit. Né sétra. Breh. Tegak. Né, né, harus tegak. Bangun. Éngkén. Bani. Sangkalanga. Da macem-macem. Asal bani. Asal bani. Wéh, bisa mincit. Red, kedenan kebetan, yén mula wanén, saya lawan. Apa? Saya lawan. Besokan to. Wéh. Lawan. Wih, kéné takut, takut. Kéngkén, bani. Macem-macem. Macem-macem. Sangkalanga, pengkong orain, amen ka mancing, alih tongosé luung. Ngomong di sisi masih lapan. Nah, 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 da to lantanganga, iraga paturu timpal. Mumpung kéné, ajaka iraga maplayanan. Nah. Kén, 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 kén. Apa céwék? Tamu. Rencanané, yang kambang pé 1 juta rupiah. Nah, yén kéné, ada nagih GoPay. Nah. Bah, yén kéné sing seimbang adané. Ané gedé-gedé, mapunduh ané gedé-gedé. Ané cenik-cenik, mapunduh ané cenik-cenik. Sing napi, yang penting grup saya maju! Nah, nah, nah. Kéné pemalunan. Nah. prandadiné, mapan ada soroh beburon ulam agung, yuyu, omang-omang, miwah makejang ané ada di pasih, yén iraga ngawag ngutang dulu, kategel, kasangket, lan soroh beburoné ento sing bungah yén kang ngemasin mati kasuén-suén, jeg punah basa isin pasihé. Ada biin iraga di Klungkung, uli program Bapak Bupati Klungkung, suba ada TOS, tempat olah sampah seempat. Memilah dan mengolah sampah organik lan non-organik apang diolah lan didaur ulang. Yén ajak makejang ngidang nyalanang to makejang, lingkungan lan segarané pun asri. Oh, oké. Nah, to karesepang jak makejang. Nah, nah, jani bersihin luun nyekét di omang-omangé apang ngidang bebas. Nah, mapan suba sandikala, ajaka jalan mulih ramé-ramé. Mai, mai mulih. Péh, aé ngacur né. Belen menang, sing maan apa. Uluk-uluk nak cerik, cerik pak-pak daya. Apa? Sing, kecarik mula tabia. Ingetang. Ba tawang, ingetang, asal bani, ampun. Mai mulih. Nah. Dadah, Omang, I love you.